Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita berkumpul pada tempat yang bahagia ini untuk meneruskan pengajian pada malam ini, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan sebab kabulnya segala doa, dan mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala musibah dan azab dan wabak di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita taufik dapat kita mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam Islam dan bangkitkan kita bersama Nabi kita SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita mengambil sedikit masa masuk ini kepada kitab yang pertama. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita manfaat, insya-Allah dapat kita mengamalkan dan sampaikan kepada yang lain. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 177. Muka surat 177. apa? Allah Ta'ala sendiri telah berfirman, artinya, dan sesungguhnya kami akan menimpakan cobaan kepada kamu dengan sedikit daripada ketakutan dan kelaparan dan kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar, iaitu mereka yang apabila ditimpa musibah, mereka mengatakan, kita ini kepunyaan Allah dan kepadanya lah kita akan kembali. Mereka itulah orang-orang yang mendapat keampunan dan rahmat dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Al-Imam Al-Haddad dia mengulang ayat ini sudah beberapa kali, dan ayat ini merupakan daripada ayat yang sangat penting sekali. Dan kali yang terakhir saya anjurkan agar semua jemaah hafal ini ayat ini, disebabkan ayat ini mengandungi makna-makna yang sangat penting yang menerangkan kepada kita akan ujian Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang beriman. yakni seorang yang beriman kepada Allah dan istiqamah dalam amal. Adakah orang yang beriman dan istiqamah dalam amal dan menjaga salatnya dan wiridnya dan sebagainya juga ditimpa musibah? Ya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Pasti dan pasti kami akan menguji kamu, Allah mengatakan. Yani Allah menunjukkan ini kepada orang yang beriman. Manusia-manusia yang beriman ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan peperangan, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala di Makkah, dan apabila hijrah di Madinah, dan apabila berada di Madinah bersama kaum munafikin dan musyrikin dan Bani Israel dan sebagainya. Begitu juga para sahabat radhiyallahu anhum, mereka menghadapi banyak ujian. Begitu juga dengan khulafa ar-rasyidin. Maka ayat ini mengingatkan kepada kita, manusia ini walau macam mana dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang perlu yakni difahami adalah dunia ini adalah darul ibtila. Dunia ini adalah tempat ujian. Selagi mana kita hidup di atas muka bumi ini, maka janganlah kita terperanjat kalau sekiranya ujian itu mendatang. Sebab Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia ini menguji manusia, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah mengatakan dalam ayat yang lain, untuk menguji kamu siapa di antara kamu ada amalan yang terbaik. Daripada amalan yang terbaik adalah bersabar apabila diuji. Ini juga ibadah. Ini adalah ibadah batin. Ibadah ini kita ada ibadah yang zahir dan ibadah yang batin. Yani ibadah yang zahir yang dilakukan oleh anggota badan kita. Ibadah ini yang batin adalah ibadah yang bersangkut paut dengan hati.
ibadah dalam segi kesabaran apabila ditimpa ujian, kesyukuran apabila diberikan nikmat, begitu juga redha atas qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, dan begitu juga yang sifat yang tawadhu dan rendah diri dan sebagainya. Ini adalah sifat-sifat batin, dan ibadah-ibadah yang batin. Mana yang lebih banyak ini pahalanya, ibadah yang zahir ke ibadah yang batin? Ibadah yang zahir ataupun ibadah yang batin? Ibadah yang batin. Ibadah yang batin, dan Allah Subhanahu wa taala lihat ini kepada batin, kepada hakikat. Dan berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum. Allah tidak melihat ini kepada rupa bentuk kamu, yang sama ada kamu lelaki ke perempuan ke, sama ada kamu orang Melayu ke orang Arab ke, ataupun orang India ke. Allah tidak lihat, sebab Allah yang menentukan bangsa kita dan kulit kita dan bahasa kita. Dan juga Allah ini tidak lihat kepada amalan kamu. Ini hadis Nabi SAW. Ini disebutkan oleh Al-Imam Al-Haddad sebagai misal dalam Muqaddimah Nasaih Diniyah. Dia mendatangkan hadis ini. Allah ini tidak melihat ini kepada rupa bentuk kamu, dan dia tidak lihat kepada amalan kamu. Jadi ini mungkin menjadi satu kemusykilan. Bagaimana ini Allah tidak lihat ini kepada amalan kita, sedangkan dia memerintah kita untuk kita beramal. Maka jawapan yang Nabi SAW ini mengatakan, innama yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Maka ulama kita mengatakan, amalan zahir ini dia adalah hasil daripada amalan batin. Yani sebelum ini kita melakukan solat, kita melakukan niat dan keazaman untuk mendirikan solat. Dan apabila kita melaksanakan solat, Allah melihat ini kepada keikhlasan kita. Dia melihat ini kepada khusyuk kita. Maka berdasarkan dengan keikhlasan dan niat kita dan kekhusyukan kita dan ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di situ Allah memberikan kepada kita nikmat dan Allah menerima amalan kita. Maka Nabi SAW mengatakan, sesungguhnya Allah lihat ini kepada hati-hati kamu dan niat-niat kamu. Begitu juga seperti mana minggu lepas juga kita membicarakan berkenaan dengan kesabaran. Kesabaran yang ibadah. Ada orang ini misalnya dia tidak banyak ibadah, tapi dia bersabar. Dia melakukan yang wajib, tetapi hidupnya susah, tetapi dia bersabar. Maka tiap-tiap kesusahan yang dia menghadapi, Allah memberikan pahala ibadah, dan dia mendekatkan diri kepada Allah dengan kesabaran. Nampak tak? Sama juga satu orang yang misalnya Allah memberikan kepadanya kekayaan dan nikmat yang besar, dan dia bersyukur kepada Allah dengan menggunakan apa yang diberikan oleh Allah untuk infak, maka dia mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang penting bagi kita adalah apabila kita menjalankan kehidupan ini, seperti mana Syekh Ahmad Dardir yang mengatakan dalam kitab ini Kharidah Bahiyah, yakni dia mengatakan, wa kun li alaihi syakura wa li balaihi sabura. Yani hendaklah kamu bersyukur atas nikmat Allah, dan hendaklah kamu bersabar atas ujiannya. Yakni seorang mukmin sentiasa di antara kesyukuran dan kesabaran. Sebab kadang-kala kita mendapatkan nikmat, kadang-kala kita diuji. Maka tiap-tiap kali kita mendapatkan nikmat, kita cepat-cepat bersyukur kepada Allah. Yani hari ini Allah memberikan kepada kita kehidupan, Allah memberikan kepada kita kesihatan, Allah memberikan kepada kita makanan dan minuman, Allah memberikan kepada kita tempat tinggal dan pakaian. Maka ini nikmat, betul ke tidak? Allah memberikan kepada kita penglihatan dan pendengaran dan dapat hadir majlis dan sebagainya, nikmat iman dan Islam. Allah mengatakan, wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kamu nak kira nikmat Allah, kamu tidak akan dapat yang dikiranya. Maka kita sentiasa ini dituntut ini untuk kita bersyukur ini akan nikmat Allah dengan kita melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Dan apabila diuji, ini ujian. Jadi kebiasaannya manusia ini, dia bersyukur tak ada masalah. Tetapi apabila diuji dengan ujian, maka ini adalah ujian atas iman. Tak semua orang yang ini dapat bersabar. Itu sebab ini ulama kita mengatakan bersabar atas ujian paling dahsyat, paling susah sekali. Satu orang ini dia boleh bersabar ketaatan, yani dia boleh solat. Dia boleh solat malam bagi salam.
Dia boleh tiap-tiap hari dia baca Quran ini salah. Dia ada wirid harian sebagai misal. Dan dia boleh tahan yang ini untuk melakukan maksiat. Dia tidak melakukan maksiat. Walaupun yang ini nafsu dia nak melakukan maksiat, dia bersabar. Ini adalah tahap yang kedua. Tetapi tahap ini yang ketiga, ini yang paling susah sekali. Bersabar apabila ditimpa ujian. Maka ini adalah ujian yang di atas keimanan. Dan kita berada yang ini pada zaman yang mana sentiasa kita perlu ingatkan diri kita akan perkara ini. Sebab keadaan dunia sekarang, apa kita mengatakan, agak bergolak. Jadi itu sebab ini kita nak kena ada kefahaman. Tapi apa yang penting adalah bagaimana kita nak mengaplikasikan dalam kehidupan seharian. Jadi saya boleh memberikan ceramah, betul ke tidak? Nak berbual senang, betul ke? Tetapi ini pada hakikatnya, subhanallah, apabila letak di praktikal baru kita faham. Tapi kita tidak minta yang ini Allah yang menguji kita, betul ke tidak? Kita minta yang ini Allah memberikan kepada kita afiyah. Tetapi dalam masa yang sama yang ini kita perlu mengingatkan diri kita, sebab takut kita terlupa. Apabila datang ini ujian, takut yang ini kita yang ini terlupa dan diwaswas ini oleh syaitan dan nafsu dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah, dan menjadikan kepada kita yang ini manusia-manusia yang bersabar apabila diuji, dan manusia-manusia yang bersyukur apabila diberikan nikmat. Dan mudah-mudahan Allah menggolongkan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka dalam ayat ini kita lihat ada beberapa perkara Allah mengatakan minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Ini semua adalah benda-benda yang dicintai oleh manusia. Maka Allah menguji manusia dengan ketakutan. Kadang-kadang ketakutan dalam segi kewangan, ketakutan dalam segi apa kita mengatakan, yakni ada orang yang ni kacau dan sebagainya. Ketakutan yang ni disebabkan dia hilang ini tempat tinggal dan sebagainya, peperangan dan sebagainya. Begitu juga ini kelaparan dan kekurangan wang. Ini semua disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Ini adalah ujian yang daripada Allah. Dan Allah mengatakan jalan keluarnya adalah wabasyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada mereka-mereka yang bersabar. Alladzina idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini iman. Yani apabila ditimpa musibah, terus dia zikrullah, ingat kepada Allah bahwasanya segala-galanya milik Allah Subhanahu wa taala, dan kepada Allah yang kita akan kembali. Yani maksudnya Allah akan menguji kita dan Allah akan menghisap kita ini pada hari kiamat. Dan Allah mengatakan ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka adalah golongan yang diberikan hidayah ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah ini disebabkan masa kita masuk ini kepada kitab kita yang